Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, zedún Arkanor bútore baáre asó, zedún ekkebare IDP kemor mazé asó, zedún Mraú, Mamra, Mibung eriyar IDP kemot asó, zedún Zeri Lainor mazé asó, zedún Bangladecor rifuji kemot asó, zedún sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí, aré The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nul Amine aijja 2020 januarir 27 tarík zuúror fore kessú hóbor loiyaré onorár muúntu ailám. Aijjar foóila cúru hóbor óilde, Ruáingga báiyain ókkol, onorá añáre ekkíni yián maf gorí diyó. Ziyán niki Bormá militariye ICJ r provisional measure, ICJ r akkem tuica, akkem peica, ICJ r ziyán niki foóila cúru sáin gorí Bormáre loi, ICJ loi, Gambia loi sáin gorí ziyán foóila cúrut insáf óiye, Gafre Sumbeicar uore, sairgán corotor uore insáf yían ítara Bormáye foóila cúru báinge. Keéngorí báinge buli hoilé Busidongor hándonor mazé ítara mani Busidong adde mani coktor mazé zibá mura asé, mura saille ekkán hándon buli ekkán fara asé, yíanor mazé ítara loncar mariyaré bicí maiyafuain mara giyé, bicí zohóm óiye. Mani yíanor hotá aijjó Bormár armittú kessú nohór, Arkan armittú kessú nohór, mogor yían nut gorá giyé, yían nut goríyaré yían foóñiccé goi ICJ r mazé. Toi onoráre yían goltir sáte Indingor buli hoó giyé, yían maf gorí diba. Asolon Inding hándon loiyaré aññí gom gorí ót gorí nofarí. Aññí Press TV ttú, Iranor Press TV ttú hóbor fúniyaré, te Press TV ttú Inding hoiyé dé, tolla direct Press TV fúniyaré Inding loiyaré aññí giyé goi. Asolon Inding or mazé mamela óiye dé no, Inding hoó de yían asé dé Appaingor mazé, Gundung hoó de yían asé dé Busidongor Appaingor. Toi yían gán ekkíni onorá añáre maf gorí diba, yían goltir sáte hoó giyé, asolon zanga golti óiye dé hotá uggúa. Toi Miyumrai doriyar mata, okul óilde, fukkul óilde Gundung, fosingul óilde Indong. Toi yían asé dé Press TV, Iranor Press TV ttú sáf gorí yían goi hoói nozané, aññí direct aijjé dé Indongor buli tari aññí hoói, mogor báfi ar ekkíni gorí nosai, yíanolla añáre maf gorí diyó. Toi ICJ court ttú ziyán provisional measure, ziyán Gafre Sumbeicar sairgán corotor uore, ziyán niki ICJ ttú, ziyán niki provisional measure, Gafre Sumbeicar uore ziyán niki sairgán corotor uore Bormáye sáin diyé, ICJ sáin diyé, Gambia sáin diyére, foóila insáf óiye. Yían Bormáttu hámaha mana foribó dé yían. Bormáttu hámaha yían mani za foribó dé yían Irup 18 wán dec, Irup kaunsilottú direct Bormáre aijja hoóiye. ICJ ziyán niki insáf goijjé, ICJ ma diyán insáf goríballa tolob goijjé Gambiyaye ekkán provisional measure buli hoó, asé dé 6 lokko maincóre basaiballa. Ar ekkán óilde giyói dé 12 lokko manúic Bangladecor mazé rifuji, inor insáf goríballa. Ekkán janisoittú basaiballa, ar ekkán janisoit goijjé dé yíanor insáf óiballa diyán mokoddima tulí diyé, foóilar gán ógiyoi goi Allah dile, Allar rahámot, Allar modote foóilar gán ógiyoi goi. Mani ziyán niki 6 lokko manúic ze decór bútore asé, janisoit gorí nofaribó. Uggúa tulki maille uddúa nut ói zaibói goi. Ehón ICJ hoódde, zibá niki fact finding mission, United Nation fact finding mission e zedún dosiya diyé, íino ICJ mazé asé. Ar United Nation Special Reporter Inhili Bormala buliyaré zibá reporter banai diyé, íbaye Bormar bútore baáre e Ruáinggare, mani Bormar bútore, Arkanor bútore Ruáinggare hodún zulum goijjé dé yían, ar Ruáingga Bormar bútore baáre hodún duk fa dé yían, direct detail íbaye uggúa dosiya tulí diyé. Dosiya hoó óiye, ICJ mazé duwá óiye. Dosiya United Nation ot tulí diyé, in Amnesty International ot tulí diyé, in ICJ ot tulí diyé, dosiya in dhoóñr bicí boro boro emarot mazé tulí diyé. Toi ICJ mazé dosiya dinú asé, FFM report, ar Inhilir special report in, ar yá 4 macor mazé Ruáinggare ki goríbo dé yían. In report in ar 6 mace ki goríbo dé report in, report in beggún zoma gorí baade insáf dé solibó yá. 2017 mazé añára janisoit goijjé nogoré yían insáf mazé ine modot dibó dé. Ziyattór mazé 2017 mazé añára janisoit goijjí dé yíanor insáf cúru óibo, cúru ói giyé goi yá, cúru ónor sáte sáte 1 bosór lagók, 1.5 bosór lagók, 2 bosór lagók, yián zetóma moddima zaibou, moddima yiánor mazé modot goríbou de honnine. United Nations Fact Finding Mission zibá dosi asé, íbayó modot goríbou. United Nations Special Rapporteur inhíle zibá dosi asé, íbayó modot goríbou. Sobse beci modot goríbou de, ehón 4 mac, zibá niki Gabriel Sumpechar ore Bormaye sain diyaré, e 6 lokko Ruáingaré kessú nogoríbolla, sairgán corotor ore, yiánor ore zodi 6 lokko Ruáinga zodi honó ekkán duk fa de, íin 4 macor mazé riport uçí zaibói, abar to 6 mace riport uçí zaibói, riport beggúnore ekkán goríyaré, tar baade Min Aung Hlaing ar de Aung San Suu Kyi ye 2017 mazé zani cóid goijjé de yián asé de uttú fúçi uçí zaibói. Te hotá yián buijjó né yá? Te arek hotá, aijja Yurufe hoódde Bormare, ICJ ttú ziyán niki Gabriel Sumpechar ekkán tui diyé toré, provisional measure ma sain diyós, yián tottú mani zaa foribó hámaha. Hámaha yián tottú mani zaa foribó. Ar maijjó de tuáñra investigation team diyó de tuáñra, sek goródde yó tuáñra, misá hotá hoódde yó tuáñra, andha mazé doijja mariyaré, e diyó de yó tuáñra, gudam fura mazé háñccon háñccon mariyaré, insaf goríbou de tuáñra, tuáñra ar nogoippó, misá hotá nohoiyó, tuáñra ziyán niki ICJ ttú tuáñrare hoóiye, Gabriel Sumpechar de yiánor tágo, ar tuáñrattú zodi sáf óito mone hoilé, zedún tuáñrar bútore military asé, army asé, e Arkanor uttor dháikka golti ham goijjé, maijjé, zulum goijjé, íin tuaiyaré duniyai dehé fán sáza do. Ar ziyán ICJ mazé diyán tolob goijjé de Gembiya ekkán to ziti giyói, arekkán yiáno zitibó incállah, yián óilde Aung San Suu Kyi ar de Min Aung Hlaing basi nofaribó. Aijja hóbor yián, arekkán sobse boro hóbor óilde Cinar mazé endilla Allar boro gozob óiye. Ze gozob Cinar mazé Allaye félaiyé, íba mizal, mizalottú aró hóraf gozob íba. Etem bamottú aró hóraf gozob íba. Duniyar mazé zedún musolman asé, musolmanolla ehón Cina beres boni giyói. Etolla Cinare endilla beres uggúa Allar torfóttu nazil gorí diyé de, Cina ehón haner. Kiyólla Cinaye Yuguru, 5-6 lokko Yugurure meçi bútore gólai ze zulum gorér. Ín tuáñra beggúne zano, ar Ruáingga 12 lokko maincóre Bormáttu zani cóid gorí Bangladecór mazé aiyé fán goijjé de yó Cinar bek asé éçe. Ruáinggaye Bormár armire nodhora, Mogor armire nodhora, Mogor Ruáinggaye uán enta hóuf gorédde, Mog ar de Bormár armir ficóttu Cina asé. Ín Cinar ordaror zoriya, Cinar buddír zoriya, Cinar bekor zoriya añáráre edún zalai faijjé de Bormaye. Mani zedún añára 12 lokko duk fair, Cinar zoriya duk faidde. Zedún Cinar bútore musolman Yuguri duk fair, Cinar zoriya duk faidde. Duniyar mazé zedún musolman añárar maa boine sogór faní félar, Yugurur mazé sogór faní félar, refugee mazé añára Ruáinggar éçe sogór faní félar, Ruáinggare ín beggún Cinar zoriya féla fadde. Etolla Allaye ottú Cinare endilla uggúa fuk nazil goijjé de, fuk íbar zoriya Cinattú Bormar manúic uddá beggún dáiyer. Zedún sára duniyar manúic asé beggún dáito hoiyé. Yurufottú beggún dáito hoiyé. Cinar íba biyaram. Cinar mazé házar házar morer. Hár gónthar mazé 100, 200, 100, 200 beci morer. Hár gónthar mazé házar házar maincóttu biyaram ói zargói. Ehón Cinar razaye hoódde, Cinar boro uwa Xi Jinping hoódde, edinna Bormát aiccé de íbaye hoódde, añár dec de hoborstán boni giyói, ehón keén goittám, eén hoór. Buijjó né aij? Ehón hár foóila diyan tinan decót, ya hár decór mazé fara giyói buli hoór. Bormáttu fara giyói fuk íba. Thailendottú fara giyói, Kembucá ma fara giyói, Biyatnam fara giyói, Laos fara giyói, Malaysia fara giyói, Singapur fara giyói, Nepalor mazé fara giyói, India fara giyói. Aijjó Bangladecót no fara, musolman decót no fara, mogor uttú Yurufor mazé fara giyói. Tar baade Englandot fara giyói, Amerikát fara giyói buli hoór. Eé? Australiat fara giyói buli hoór. Ehón fuk íba beggúla fara ói zargói duniyar mazé. Fuk íba féli giyói, fuk íba beci hótora fuk buli hoór. Fuk íba gólon sáñte sáñte cít gorí mori zagói buli hoór manúic. Ar fuk íba beci mani hom thaimor bútore fara zagói buli hoór, ek gattú ek gat, ek gattú ek gat. Ar fuk íbar zoriya tok gorí mori zagói buli hoór. Cinar mazé endilla uggúa Allaye hoór adde zohór diyé de. Cinar mazé Allaye eggúa endilla gozob diyé de. Kiyólla buli hoilé Cinaye duniyar mazé zedún aijja 12 lokko no, 20 lokko musolmanore hána bade Cinaye. Cinar mazé insaniyot nai. Cinar mazé dórmo yó nai, insaniyot nai, kessú nai. Buijjó né? Uçé Cinar mazé Yuguru musolman zedún asé, inore maare fuattú zuda gorí félaiye, fua, dudur dudur fua ókkol mattú loi félaiye. Hoçé no hoçé nigiyói, meçi bútore inore mari féler, góla féler. Edún zulum gorédde duniyar hotá no mane Cinaye. Aijja 12 lokkó Ruáingaré endilla zulum goríyaré, aijja endilla jenosaid goríyaré Bangladecé foóñsai diyé, honikka hotá no mané cínaye. Hon Bormai be gorédde, añáráre Bormai no cínaye gorédde beggún. Ehón duniyar mazé zedún añárar musolmanor maa boin ókkol sogór faní felar, beggún Cínar zoriya. Etolla Allaye ettór uggúa gozob Cínar matár uore félai diyé de. Buijjó né? Ya Cínar mazé bidecita manúic zedún asé, beggún zargói diya félai eró. Cínar manúic uddá Cína sári zargói. Ibá fuk zibá niki Cínar mazé neille, hótora fuk neille hór ibá. Ibár zoriya mori zargói de beci manúic, eçé Cínar bútore yó asé, zedún manúic bidecita manúic zar, beggún fuk loiyaré zargói. Buijjó né ya? Toi etolla ba, óra Allaye beggún dehér, Allar ham falda falda bái, en ókkol Allar ham falda falda. Incáallah, añára Allaré zodi failé, incáallah, añára Allaré zodi failé, Allar rasta mozin, huzuror tor torika mozin soillé, incáallah, añárar insáf ó faiyum, añárar rait ó faiyum, añárar azazi yó incáallah faiyum. Azazi añáráttu faa foribó, añárar tukura añáráttu hámaha faa foribó. Añárar tukura zodi añára no failé, añára beggún zaigói no faijjum. Añára zodi rait failé, oddek zai faijjum de, oddek zai no faijjum. Rait no, tukura lagedde, tukura, tukura. Ze tukura mazé añárar bouth uçibó, e tukura mazé añárar báiyain ókkol bidecóttu beggún zaibói. Rait dile oddek zai faribó de, oddek zai no faribó. Rait dile oddek zaibó de, oddek no zaibó de. Mogor tukura zodi failé, incáallah, añárar tukura zodi añára failé, bidecór mazé zedún añárar báiyain asé beggún zaibó. Toi tukura faibólla kucíc gora foredde, tukura faibólla dua gora foredde, tukura faibólla mehénnot gora foredde, tukura faibólla juddo jihad gora foredde. Bos, e hotágan hoiyére añí bondo gorí felaiyí ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.